Nyob zoo ib tsoom thwj tim sawv daws, ntawm no kuv yog Xeev Txwj Xeem Muas, kuv yuav los zom txuas ntxiv tom ntej no yog cov nriav lus tiam txiv taw kev yuav hais li no: Khwv saum koj txiv taw kev los mog, yeeb vim xyoo no, yeeb vim xyoo no phem txog nwj laug, niam tsiv txog nwj laug, xyoo nwj laug noj tsis qab nyob tsis zoo, txoj sia yaj ntshis tuaj saum txaj, txoj pa tu nrho tuaj saum ncoo. Nwj laug thiaj muaj pua rov muaj ntsoog los mog, peb tsev xyom cuab thiaj tau kev quaj los kev nyiav. Laj fab tswv yim tw pes nkaus ntaus nyob tsis tiav thiaj tau kev nyiav los kev quaj. Laj fab tswv yim tw pes nkaus ntaus nyob tsis muaj, tsis pom qab muab lub dag rau lub zog thiaj tuaj thov lawm koj txiv taw kev, lub dag coj lub zog txog los mog. Koj txiv taw kev tuaj txog li ntua ces koj muaj txuj cia zoo txuj, koj tuaj taw tau nws laus kab nws laus kev mus muab lawm nws lub tsho tsuj, nws li mus raws tau nws txwv poj txwv yawm kev pem ntuj. Koj txiv taw kev tuaj txog li ntua ces koj muaj ci cia zoo ci, koj tuaj taw tau nws laus kab nws laus kev mus muab lawm nws lub tsho npuab, nws txwv poj txwv yawm nws li mus raws cuag los mog koj txiv taw kev. Nyob li yog peb tsev xyom cuab txawj fij seeb los tsav yim ces saum lub rooj tsim nyog muaj kab phaj raws ntxuag pub koj khaws, ncauj hub ib pib cawv pub lawm koj xaws nawb mog. Saum lub rooj tsim nyog tias yuav tsum muaj kab phaj tu ntxuag ntxhoo, pib deg pib caw, pib deg pib caw zoo pub rau koj txiv taw kev yoog los mog thiaj li yuav tsim nyog. Tab sis peb tsev xyom cuab tsis txawj fij seeb los tsav yim los mog, saum lub rooj tsis muaj zoo kab phaj raws ntxuag pub koj khaws, tsis muaj zoo ncauj hub ib pib cawv pub lawm koj xaws los koj txhob tu siab nawb mog. Saum lub rooj tsis muaj kab phaj tu ntxuag ntxhoo, tsis muaj pib deg pib caw zoo pub koj yoog los koj txhob tu siab los txiv taw kev. Nyaj peb yuav tsis ua xyuam li mus xeeb tshaj, nyaj yuav tsis ua lub dej lub lwg yaj, nyaj yuav tsis ua xyuam li mus xeeb tom, nyaj yuav tsis ua lub dej lub lwg nrog puj si hnub qab nram lub ntsis. Koj txiv taw kev ua faj foob puj tsib tom, peb mam tuaj nrog koj xab fab puj si hnub qab nram lub ntsis. Koj txiv taw kev ua faj foob puj tsib tom, peb mam tuaj nrog koj xab lwg los mog. Yeej paub li ntsoov tias hnub qab nram lub ntsis koj txiv taw kev yeej yuav muaj tub muab nyab muaj ntxhais tsaws quas tuaj saum qhua koj lub rooj tshoob rooj kos, yeej yuav tawg paj ua npej li npaug tuaj nruab roob. Koj yeej cuam tsis txog peb tsev xyom cuab puj si tseg, yeej cuam txog peb tsev xyom cuab puav leej tib pej muaj zoo tub tij tus tsib lij, muaj zoo tub kwv tus tsib xwm. Peb mam tuaj nrog koj ua txiv tuam mej koob tav yees nres nkaus koj lub mus rooj tshoob los mog. Ho yog peb tsev xyom cuab tsis muaj zoo tub tij tus tsib lij, tsis muaj zoo tub kwv tus tsib xwm los peb mam tuaj nrog koj nyob pauj qhua tshoob lawm niaj nqi ib hnub, tuaj nrog koj haus ib lub mus yeej caw tshoob, nco txog koj tus txiaj tus ntsig xab sim nyeej yav nram ntej ub los mog. Yeej paub li ntsoov tias hnub qab nram lub ntsis koj yeej yuav muaj tub muab nyab muaj ntxhais tsaws quas tuaj saum qhua koj lub rooj tshoob rooj kos, yeej yuav tawg paj ua npej li npaug tuaj nruab tog. Koj ho yeej cuam tsis txog peb tsev xyom cuab puj si tseg, yeej cuam txog peb tsev xyom cuab puav leej tib peb muaj zoo tub tij tus tsib lij, muaj zoo tub kwv tus tsib xwm. Peb mam tuaj nrog koj ua thiaj com tav yees nres nkaus koj lub mus rooj kos. Ho yog peb tsev xyom cuab tsis muaj zoo tub tij tus tsib lij, tsis muaj zoo tub kwv tus tsib xwm los peb mam coj lub dag coj lub zog tuaj nrog koj tshem rooj rov ntsaig tog, tuaj nrog koj haus ib lub yeej mus caw kos, nco koj tus txiaj tus ntsig xab sim nyeej yav nram ntej ntxo los mog koj txiv taw kev. Koj tus txiaj ntsha cia peb tsev xyom cuab yuav nqa, txiaj ntsig cia peb tsev xyom cuab yuav ris, yuav ua yuj yiab tuaj nruab siab, yiab yawv tuaj nruab plawv, yiab ywg tuaj nruab ntsws no. Ua koj txiv taw kev ib los tsaug los mog koj txiv taw kev. No ces pem no na, cov no yog nriav lus tiam txiv taw kev na.